Croeso i'r rhaglen Dreigiau Doeth. Heddiw yn y rhaglen. Gofyn ac ateb y patrwm brawddeg oes gen ti. Cofio ateb gyda oes neu nac oes. Hefyd heddiw dysgu berddau Cymraeg. Mae'n hawdd! Oes gen ti brawd neu chwaer? Oes, mae gen i brawd. Oes gen ti anifail anwes? Nac oes. Gen ti brawd neu chwaer? Nac oes. Does gen i ddim brawd. Oes gen ti anifeiliaid anwes? Oes. Mae gen i ci. Oes ti brechdan? Oes gen ti baic neu scooter? Oes. Mae gen i baic a scooter. Oes gen ti anifeiliaid anwes? Oes. Mae gen ti anifeiliaid anwes? Oes gen ti hoff anifail? Oes. Fy hoff anifail fi yw ceffyl. Oes gen ti chwaer? Nac oes. Does gen i ddim. Oes gen ti ci? Nac oes. Does gen i ddim gi. Oes gen ti gi? Oes gen i ci. Oes gen ti hoff anifail? Oes, fy hoff anifail ydy ci. Oes gen ti brawd neu chwaer? Oes, mae gen i chwaer. Oes gen ti hoff anifail? Oes. Y hoff anifail fi yw llaw pawb. Oes gen ti ffôn? Nac oes, does ddim gen i ffôn. Oes gen ti gath? Oes gen i cath. Oes gen ti cath? Nac oes. Does gen i ddim gath. Oes gen ti offeren? Oes, mae gen i gitar. Helo, dyma ni eto gyda patrwm brawddeg newydd i ddysgu i chi. Patrymau brawddeg yw... Rydyn ni'n hoffi. Wyt ti'n hoffi? Maen nhw'n hoffi. Rydw i'n hoffi. Rydych chi'n hoffi. Mae Lowry yn hoffi. Dyma cwpl esiamplau o batrymau brawddeg. Wyt ti'n hoffi siocled? Rydyn ni'n hoffi gwylio Netflix. Mae Lowry yn hoffi coffi. Mae nhw'n hoffi gwylio teledu. Wyt ti'n hoffi teledu? Rydw i'n hoffi teledu yn fawr. Mae Lowry yn hoffi nofio. Rydw i'n hoffi nofio hefyd. Rydych chi'n hoffi gwylio Netflix? Mae nhw'n hoffi gwylio toilet. Dyma enghreifftiau o frawddegau negyddol. Dydyn ni ddim yn hoffi pêl-droed. Dydych chi ddim yn hoffi canu. Dydyn nhw ddim yn hoffi cerddoriaeth. Dydy Jack ddim yn hoffi mathemateg. Dydw i ddim yn hoffi mefus. Diolch am wylio, cofiwch tan ysgrifo, hoffi a rannu ein gwaith.